Ce week-end, j'étais un week-end de formation. D'habitude, on est une quarantaine, mais là, bizarrement, il y avait plein d'absents. Alors, je saurais pas dire pourquoi. On s'en fout. Bon, bref, on était nombreux à ce week-end. Bon, moins nombreux que d'habitude, certes. Mais qui dit nombreux à des week-ends de formation, ben, ça dit forcément dortoir. Alors bon, dortoir de 5, dortoir de 4, dortoir des fois de 6. Bref, ces week-ends, je dors mal. À cause d'une chose en particulier. Les ronfleurs. Eh ouais. Et un jour, forcément, un par chambre. C'est la loi de l'emmerdement maximal. Minimum, il y en a un. Il peut y en avoir 2, même 3. C'est déjà arrivé. Et là, tu passes une bonne nuit. Bonne nuit. Ta gueule. Tu peux pas y échapper. Ta seule chance, c'est de trouver un dortoir seul. Ou alors, au maximum, un dortoir à 2. Parce que là, t'as une chance sur 2 d'avoir un mec normal à côté de toi. Mais bon, il n'y a jamais de chambre seule. Et les chambres à 2 sont tout de suite prises. Toi, forcément, t'arrives en retard à ce genre de week-end. C'est évident. Donc voilà. Tu te tapes les chambres à plus que 2. Et mec, il vous reste une place dans votre chambre? Ouais, juste là. Du coup, quand tu vas te coucher, même si c'est super tôt avant tout le monde, bah c'est pas ton lit, hein. T'es pas chez toi. Donc tu mets des plombs à t'endormir. Ah ouais? Tu te tais. Puis du coup, vu que tu mets des plombs à t'endormir, bah forcément... Et voilà, c'est foutu. Bon, des fois, t'as des petits espoirs quand même. Hein. Des espoirs. Des espoirs. Ta gueule. Espoirs. Mais bon, ça recommence toujours. À un moment, la fatigue est tellement intense que tu commences quand même à t'endormir. Tu commences à tomber profond dans le sommeil. Bon, pas vraiment profond, mais un petit peu quand même dans le sommeil, tu vois ce que je veux dire? Et puis là, bon, t'as réussi ça avec le tracteur à côté, donc c'est déjà pas mal. Sauf que t'as ton pote qui est à côté et qui commence à péter un câble, lui. Lui, il est déjà à l'étape suivante, tu vois? Ouais, la haine. Du coup, toi, ben, tu t'y mets aussi, et puis là, pouf! Plus de fatigue, tu pètes la forme, tu peux gueuler sur ton pote, plus rien à faire, plus fatigué. Normal. Il est 2h du mat, plus fatigué. Take me home. So all the people. Le mec qui ronfle, la journée c'est ton meilleur pote. Mais la nuit, punaise, tu pourrais lui démonter la tête, mais avec n'importe quoi, tout ce qui te tombe sous la main. Bon après, tu réfléchis, c'est quand même ton pote. Alors t'essayes des trucs un peu plus clichés, moins létal, C'est quoi l'étal? mortel. Alors il y a des astuces de grand-mère. Des trucs inédits que tu te dis, allez, autant tout essayer. Allez, maintenant je vais chanter. Il suffira d'un signe. Un matin.
Un matin tout tranquille. Des insultes. Il va se taire. Silence! On est marre. Faites-le taire. Mais c'est pas possible! Il a bouffé un tracteur! Mais c'est pas vrai, mais tu vas la fermer, espèce de petit enfoiré. Oh, il nous fait chier toute la journée, tu vas pas le faire chier en plus la nuit. Oh, c'est pas vrai. Loser! Mais ça... Ouais. T'arrives à ce point-là, ouais. Ouais. Mais tout ça, ça ne marche pas. Ton pote ronfle toujours autant. Il est relou. Je sais ce que vous vous dites. Eh Bouquet, c'est pour les pigeons. Alors ouais, mais je sais pas trop. Je suis pas trop rassuré, moi. C'est pas trop mon truc, me mettre des trucs dans les oreilles. Imaginez un peu. Le dimanche à Bamako, c'est le... Eh mais il faut partir maintenant. Eh oui, ils sont tous partis, il est 19h, hein. Hop. Ouais bon, j'utilise pas de boule qui est. Ok, bon. Mais ça se voit, le lendemain. Ah salut. Il a dormi? Welcome to Gunship. Moi t'es génial. Je fais des rêves de ouf et tout. Gunship will be incoming.